كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 725-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Аби Гьурайра айта, Расулуллагь айтды деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمنى». Сизден биригиз аякъ гийимлерин гие буса, мачийлерин, онг аякъны башлап гийсин. «وإذا نزع فليبدأ بالشمال». Чечеген заманда сол аягъын башлап чечсин. Булай кёбюсю адамланы эсете къарасагъыз, шу онг аягъын гие чи башлап, уьйренген. Чечегенде де шу уьйренген аягъын башлап чечип къоя. Бир адатгъа гирип къала. О саялы бираз агьамият берип, чечегенде сол аякъ. Адамлар бир гирген еринден чыкъма рагьат чы дагъы. Бир уьйренип къала адам. «لتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع». Онг якъ болсун башлап гийилегени ва ахырынчылай чечилегени. Гьали бу уьстюнге гиеген опуракъ буса да, онг якъдан гийдинг, сол ягъын артда гийдинг. Чечеген заманда сол якъны чечдинг, артда онг якъны чечдинг. Гьа, шу уьйренген адам шу онг якъны гийгенде де онг якъда чечип къоя къайтара. Шу юрюле, эсете къарасагъыз. Бу яшлар бар да узатма. Шу чечилегенине къаралмай къала. Кёбюсю гийилегенине агьамият бериле шу. متفق عليه. Булар барысы да токъташгъан гьадис. Неге онг якъны Аллагьу Таала да, Пайхаммар да Къуран аятларда даим онг якъны макътады, жагьаннам агьлулар сол якъны деп эсгерди? Не затда да чёрный, белый болма тарыкъ. Бир якъ яхшылар, бир якъ яманлар бола. Шону йимик Аллагьу Таала шолай оьзю, оьзюню гьукмусу. Огъар неге онг якъ сыйлы, неге сол якъ сыйсыз деген заманда, онг якъны гётерип салып, сол якъны ерге салагъан зат тюгюл. Булай алгъанда бары да бир, но иш ерине тюшген заманда бири алда, бири артда бола.